tonga ni keluargamuna. I do ninna apala rohami rajanami, nuaeng pe rajanami, naeng ro ma hami songon pasahathon tudu-tudu ni sipanganon tu raja i, tu rajanami. Iya, iya, betul. Nunga rade hamuna asa ro hami mandapothon hamu. Jadi, jongjong ma hita, jongjong hamu na dua on. Nah, dohot bapak ni si Hanan. Oke. Jadi, tiop hamu ma rajanami. Di hamu amang raja, dison ro do hami pamoruonmuna Marbun Lumban Gaol, na laho mamboan tudu-tudu ni sipanganon, tudu-tudu ni sipanganon on tutu, sai anggiat ma on tutu sipalomak imbulu, sipaneang holi-holi. Tung songon i pe nuaeng partupa ni on rajanami, las ma rohamu, i ma na naeng asa jangkononmuna ma tutu parumaennami na naeng borumuna. Antong rajanami, molo di angka ari-ari na mangihut dope, adong dope tutu sipatupaonta haduan, i ma songon sulang-sulang pahompu ma goarna, molo dung angka di angka ari na mangihut, sai ro ma ari na tiur tu hita, tiur pansamotan, tiur nang hahipason, asa boi dope patupaonnami haduan sahat tu sulang-sulang pahompu. I ma jo na boi tarpatupa hami apala di tingki on, las ma rohamu di na laho manjangkon boru parumaennami na gabe borumuna. I ma na boi tardapot baen hami, mauliate ma di hita, mauliate ma nang di Tuhanta, botima. Jalan kamu ma. Lebih pintar aku bahasa Batak daripada bahasa Indonesia. Jadi aku pakai bahasa Batak aja, teman-teman, ya. Jadi, di hamuna na laho pargellengon nami. Ro hami na di Ini boru kami yang mau jadi boru Simamora. Sesuatu. Jadi, di mana pun kamu nantinya, kalau Simamora itu, jangan cuma sementara ini, jangan cuma sementara ini. Di mana pun kamu tinggal, dekatkanlah ke kumpulan mana. Hamuna nang di dia hamuna, ianakhon nami, boru nami, nang ya. Saya perantauan, kita juga termasuk perantauan. Sehat hamuna. Horas. Duduk sini, ya. Sini, sini, duduk sama kakak. Sama kakak. Kak, bisa ini. Nah, cuci tangannya. Cuci tangannya mana, mana? Cuci tangan. Cuci tangan. Foto. Mana yang muda-muda itu? Nanti nyambung lagi kalau apa. Inilah tanda kasih sayang kami sebagai orang tua. Pikir tua gitu. Yang sudah kami buat. Inilah kami semua orang ini semua. Jadi di mana pun nanti inang tinggal, si Mamora itu adalah orang tua. Cakup semua, cakup semua. Burung. Bahwa inang sudah masuk ke orang Batak, apalagi Simamora. Masuk Simamora terutama. Jadi ini tanda kasih sayang kami sebagai sudah tambah boru kami, boru Simamora, Inang, ya. Jadi di mana pun nanti tinggal inang itu, bahwa Simamora itu adalah bapakmu semua. Jangan cuma sementara ini. Di mana pun nanti, bahwa itu Simamora itu, cari nanti di mana pun Simamora. Nah, jadi ini ada ulos di sini sebagai tanda kasih sayang kami dengan anak kami. Sudah tambah boru kami. Boru Simamora. Nah, terus boleh. Ya, itu tanda kasih, ya, orang tua, Mamora, ya. Awan non, yang hari ini, pelaksanaan rumah tangga yang sehat. Terus aja di rumah tak mama. Amin. Musik, musik. Musik. Bang Roland, Bang Roland. Jadi, inilah kami ini sudah ompungnya, cucung. Nenek namanya. Kalau bahasa Silaban itu nenek, kalau bahasa Batak sana ompung. Ya, jadi ini ompungmu, nenekmu datang ini tanda kasih sayang kami untuk memberikan sebagai ulos. Jangan dilihat dari ulosnya, tapi kasih sayang kami dengan anak kami, dengan cucu kami di sini. Ya, sudah. Lah ya, Cung ya, sehat-sehat lah ya, pintar-pintar ya, cerdas ya, diberkati Tuhan ya. Siapa namanya? Ini. Oh, cantik. Baru? Jadi ro hami dison sebagai orang tua simatua, mertua. Jadi tanda kasih sayang kami di sini, kami sudah tambah cucu kami di sini, sudah tambah anak kami. Jadi, on ma tanda kasih sayang nami, hamuna di mana pun berada, pulang pun nanti ke tempat mana tinggal, sehat-sehat, boru kami, sama cucu kami diberkati Tuhan, panjang umur. Nah. Jadi, di masa itu sian apa, Reda? Memang saudara ini nggak tinggal boru nami. Sudah jadi anak kami. Sudah jadi Simamora. Ini tuamuna. Nunga anak pungkus nami. Termasuk na mangalap isi ma nuaeng. Oh. Iya. Kan itu kan? Kalau kurang paham nanti bisa ditanya dengan dia. Jadi saonari pasahat hami ma tu hamu ulos. Buku hamu ma angka na denggan. Jalo hamu ma sian Tuhan angka pasupasu. Jadi sian magulang na on, sokol pukon. Kami tulis muna. Ya, panjang-panjang umur, Tuhan memberkati. Songon na dipasa ma dohot na tuamu. Bingung be. Dia manang matua, dia manang matua. Bintang na rumit. Bintang na rumit. Gombun na sumorop. Anak riris boru pitung torop. Anak riris dohot boru torop, dongan saurmatua. Ma tutu. Belakang itu. Nah. Dung maulos mulak bere da, itu. Untuk gabe. Dalam. Dalam mundur. Gabe borumuna. Sai anggiat ma tutu tu joloan on tangiangkon hamu helamuna on dohot parumaenmuna on, dapot angka panjampalan na lomak, dapot angka rejeki, asa boi muse di tingki ari na mangihut pasahatonna ma tu hamu tutu sulang-sulang pahompu di tingkina angka na uli, i ma ra, raja nami. Di hamu, jadi.